Ne chainong tong vote kejok ma? Ya, ho Tuliram Ronghang aphan vote kejok damlo jo, jersey chainong chengcheng pon ron lo, oi, pu chethan ma? Chethan thek di. Ana chainong aphansi kelang nangthu. Are kopi akam lo alangli chainong aphan kelang nangpo? Kopi akam lo Amar Tisso atum an an rong asor along le kithi nangpo di kali ma? Abagan amen pen, ador kekom amen pen hang bor-idetji pu nangchethanlo. Lasi ilitum lu nangnelo, anta hedi, lu nangnelo pu seta. Ha, lu bomlang. Ako kilu theknei ke hedi election apor ahut. Kilu joipik. Halaso ke. Kopi a-JI kathar kathur lo ma, oi, puji mati. Mo election apor ke he. Ahok alam lo. Pharo pho bok nenge nangpipe le pu apaki ke mati. Kali, lason kali. Alangli jongsi kehailo pulote, ilitum mo eso isu. Laso pirthe sining rire tik. Rure tik aphansi alangli kakam nang-eklempiji nangliphan neliphan. Anta ilitum chechini vangve. Anta non ladak a-PS ke nanglitum chechini peme si pahaidetlo. Lapen non itum APHLC atum haipo pu chinisi hedi. Tuliram Ronghang ke jopa dak dak. JI Kathar amen en-e te amek ta jangjelo, brush ta kurirelo, breakfast ta kurirelo, ansu ta chochelo, gari ta chethapthelo, kai ta JI Kathar. Kesorsar long nangpo, kopi pulo pulote, mek laso anghoi pen kesung nangpo. Ahem kuti kuti ahem, prai kuti phli pho ahem chetheng rai rai chetheng phun phun lo. Anke non ke arjap damlo nang ta anghap chingpu-ang ahem nangji do. Wo. Ni, anak krol me kekim non. Halahai ke nangli tangka lo, neli tangka lo, ilitum atangka lo la. Epharlo nangchojor abang aphan si ako jindabad ke Tata Mobile jangsi jangsi BJP meeting dun. Therak re mati. Oh, jindabad, jindabad, no jindabad tu. Ahok alam lo. Jindabad ke no. Oh, anke hedi. Hala, kopune he. BJP along workers atum. Oi. BJP along la non Orunodoi form fill up ete itum longle ta ho. BJP meeting dunde te pu. Are Orunodoi kosonsi nanglitum kelongpo? All la kadokave constituency 26 pen, homosti 26 pensi 12,000 vet penang ka-sanction. Oh, nang longlelo, lasi konat nang nang long la. Oh, longle nangkoklo. Ahok alam lo lagi. Oh.